Horas makamanga kainang nang hahanggi pinaribut osrohanami hamuna saluhutna di bagasan hahipason nuaing pasion borngin na padua hon mahita adorakso tauduti dope payutihut acaraon hohom majol hita sangobas martangiang tuamata debata natoktong mangaramoti dohot makaholongi hita sian ulau tabe sadarion martangiang bema di bagasan roha. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni to di porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Kristus manaon na porsuk humok kopamu,
tumadikon tiruan dihamu bogas nipatna, dang adong dosa diula ibana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang mangisahi ibana dinahona isak, dang mangasupi dinamanaona porsuk, alai di pasahat do tu panguhum sitigor rohai. Tapuji tu hatta marede mahita. Martangi yang mahita, tuhodo ale Jehovah au marhaposan, unang tung paura kau saleling ni lelengna, ai hodo si palua au. Asi maroham diau ale Jehovah. Sai paeleng mapinggol mutu au, hapogani paluahon au, sai homa gabe dolok batu, partano batoa diau, gabe huta na goting, lau pangoluhon au. Paluama au ale Jehovah. Tu bagasan tanganmu do hupasahat todikku, nunga ditobus hoau ale Jehovah, debatani hasitongani. Asi maroham diau ale Jehovah. Ai nunga sudah ngolukku di bahen hamarason, sudah dohot akka tauku di bahen anggukku, merus dogogokku di bahe dosaku, jaladang mangalobe holi-holiku. Hargogoi mau ale Jehovah. Jadi gabe parbilea doau maradopo sude akka alokku, dohot hobar hudul, jala tarsonggo situtu akka dongakku magodang, parsiding-siding bedo akkana marnida au di balian. Asi maroham diau ale Jehovah. Nungatung lupa au siar roha, songon halak nong mate, sobokon ngar-ngar na abolong nama au. Asi maroham diau ale Jehovah. Alayang go au tuho do au marhaposan, ale Jehovah nikudo hodo debatakku. Hodo hatuaku. Marguru tu tanganmu do akka parsorion, sai palua maau siat tangannya kamusuku, dohot sian akka nama ngalotongi au. Asi maroham diau ale Jehovah. Ale di bata sayunang paura kau, sai hodo na hujau, sai palua maau marhite-hite goarmu. Muliate madiho Tuhan. Amin. Kor puji-pujian sian ina labu baru.
Tapuji Tuhata, marede mahita. Barita panaononi Tuhan Yesus. Dungi ditakup akka soldadu, dohot iduk nasida, ro diakka naposoni, Yahudi ima Yesus, jala dihoti, jadi ditogiho maibana jumolo tu si Hanas, ima si matua ni si Kayapas, si tua ni malim, dinasa taoni, nama dok tuaka Yahudi, dengganado mate sahalak kumokop bangsoi. Dihiton si Simon Petrus doho si Sehana sadari ma Yesus. Jadi bomot ma ibana rap doho Yesus tu alaman ni malimi. Alai disuku si tua ni malimi ma Yesus taringo tu akka si Sehanai. Jadi dialusi Yesus ma ibana. Nina patardo hataki di hatorokan na totong doau mengajari di parguruan. Nang dibagas jorope parpunguani salut halak Yahudi. Dang adong hatahon marsibuni puasa au disukunho nasida naung pege hataki imar sukun ai di boto nasida dona hatahoni. Dung didok Yesus songoni di pas tap sada opas na jongjong di simai bana huhut madidok songoni ma pangalusim tu situa ni malimi. Dungini na Yesus mamangalusi, iya nahurang nahudok, hajong jokon nahurang, ala yang go nahona do, buasa pastapon muau. Kor puji-pujian sian ama Tiberias.
Tapuji Tuhata marede mahita. Asa disuruh si Hannas maibana naung tinali itu si tuani malim kaya pas disido marpungu kasih boto surat doho si tuani natorop alai sai mangihut do si Petrus madao-dao sahat rodi alaman ni si tuani malimi las bongot maibana tu bagasan lahudul tu sirap dohot aka naposo marnida ujungna. Aka si tuani malim rodi sandok rapot godang mangalului panindangion gap-gap doho Yesus natuk mambayad ibana marutang kosa. Alenang pehe torop aka si tindangi gap-gap dang adong jumpa masa. Alai pardi Roma dua halak ni nama didop halakon tarbayan audo mangalola bagas joro di jebata jala pajong nai semua di bagasan tolu ari dungi he masih tuani mali mandok tu ibana sedang alusan masih dadong pako alesai hohom do Yesus kor puji-pujian sian marsaringar.
Kapuji Tuhata Marede Mahita. Pakulingi situani malimima ibana hupatolon maho tu debata si pangolui asa di pabuaho tuhami manang natutudo ho Kristus anak ni debata duri didok Yesus matutuana sona nidok mi matutu alai dodok matuhamu olat neon ma idaunmu anak ni jolmai hudul di siangun ni hagogon jalaro di atas ni ombun ni langit. Gabe diri bakko situan ni malima paheanna madok na mangaliai debat hado ibana pola lulua dope sitidangi nunga di bege hamu pangaleau nai behado di rohamuna jadi ditijuri nasida mabohina nadeba manopuk nadeba mangalisingi huhut madok surirangi hami Kristus isedo mamunu ho alai dudo dong si Petrus di alamani jadi dapoton sada perempuan maibana mandok dohot dongan Yesus nasian Galileai alai di porso si Petrus do di dokma dangadokku boto jaladang huatusi nani dokmi laos ruar maibana tu alaman jolo-jolo jala martakuak mamanuk alai marnidai ibana diulahi naposo boru-boru ima madok tuaka na jongjong disi odo sada nasida alai maoso se anggo ibana jadi dung satu kinari didok akana jongjong bisi mamuse mandok si Petrus tongon dongan sidamo alai halak Galilea doho gabe dipuka mabura-buraho dirina uhut manolon-nolon dang hutada jolma nadidok munai duni matahuak mamanuki padua hali jadi imot si Petrus manan don Yesus ibana tolu hali do swado kononmu au andorang so matahuak manuk padua hali jadi marmoti tumatangi sema ibana Marede Mahita.
tangyang manopoti dosa. Ale Tuhan debata saleleng hu hasipod dosaku, reong do holi-holiku. Ibaen angku ganuk ari. Ai sa didodoni tanganmu doau, arian dohot borngin. Jadi marsik do mudarahu, songon hama masa ni logon nyari. Jadi hupabotohon matuho dosaku, jaladang huhukupi salahku. Nikudo topotaku maaka pangalosoki tubuh Jehovah. Jadi marpamuati marohana di utang ni dosaki. Mertua majolma ia so dijujur Jehovah tuibana hajahatonna. Jaladang marpangalan sem tontina di bagasan. Molo targorga turohat tahuhut tauhirhon panaonon ni tuhatai patut madohonota. Alani dosaku do umbayan marsit tawanan kuani. Onpe ia sintu maau burusi yang hajat. Nungahuboto akka pangalosyoku, saya sosodo di jolokku akka dosaku. Saya urasi maau sian dosaku asatung ias au. Nungahuboto akka hagaliokku di adopanmu, ai sai pikiraku mengarajai rohaku. Saya asi maroham, hukupi mabohim mida aka dosaku nagodani. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa, tabege baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa ta. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nungapola kupasisi akka pangalosim, songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, sai mulak maho tuau, ayau dosi paluaho, hasangapon madi debata nadi kicang. Amin. Kor puji-pujian sian ina para hari Kamis.
Tapuji Tuhata marede mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salut na manginang. Hata ni debata nagabe ojahan di partangyangan pasyon. Borngin napa dua honon. Nenet ma sian sada Petrus bidutolu ayat 10. Sada Petrus bidutolu ayat 10. Hujahama tutongatongata songonodo didok disi. Ai dohot do Kristus mate sahali alani aka dosa. Natigori humokop aka pargeduk. Asa ditogihok kita tu debata. Natarbunu do ia dagingna. Alai dipangolu do anggo todina. Saulak nayu jauh na manginang. Ai dohot do Kristus mate sahali alani aka dosa. Natigorihu mokop aka pargeduk. Asa ditogihok kita tu debata. Natarbunu do ia dagingna. Alai dipangolu do anggo todina. Ido sahatna. Di dalam Alkitab LI Bahasa Indonesia firman Tuhan dikatakan demikian. Sebab juga Kristus telah mati sekali untuk segala dosa kita. Ia yang benar untuk orang-orang yang tidak benar. Supaya ia membawa kita kepada Allah. Ia yang telah dibunuh dalam keadaannya sebagai manusia. Tetapi yang telah dibangkitkan menurut roh. Demikianlah firman Tuhan. Amanginang urian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Macai denggado memang molota jaha ayat adorang sotur pukon. Asabui lam murata atu situr pukon. Jala asa marhardomuan. Ayat yang satu dengan ayat yang berikutnya. Alanima dihamu salut na amanami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molotabireng turbukon atau nats firman Tuhan pada malam hari ini. Di dalam Alkitab Bahasa Indonesia LAI.
di ayat 10 tolu 1:22 judulnya menderita dengan sabar. Ima di Alkitab Bahasa Indonesia. Alai molota jaha di Turpukta Bornginon di Hata Batak di Bibel Taon namanginang dimulai sian ayat 10 walu 1 ayat 22 didokdo judul disi maniru Kristus nama naon na porsuk. Jadi di LAI Bahasa Indonesia nakin dibaido judul disi menderita dengan sabar. Jala di Turpukta Bornginon judul perikopon maniru Kristus nama naon na porsuk. Maralo do dua camanginang daom. Jadi molo tabege sian hatorangan ni juduli gabeda potta do ipola ni bagianon asa umura hita mangatusi turpukon na manginang. Di bagasan LAI Bahasa Indonesia nakin menderita dengan sabar. Jala di bagasan Bibelta maniru Kristus nama naon na porsuk. Jadi aha maipolana. Songon akasi iuton Kristus hita. Sebagai pengikut Kristus ternyata dang lias hita sian hapor suhoni yang manginang. Dang lias hita sian hapor suhoni. Sebagai pengikut Kristus kita tidak lepas dari apa yang namanya dengan penderitaan. Dang lias hita manginang sian hapor suhon. Maniru Kristus nama naon na porsuk, menderita dengan sabar. Molota jaha di ayat sebelumnya di biddu tolu ayat 10 tolu 1 ayat 10 opati yang manginang. Buima rapta jaha. Biddu tolu ayat 10 tolu 1 ayat 10 opat a. Rapta jahama 2 ya. Jala isedo nama jahati hamu molo dirikoti hamu na denggan alai molo tung tumaun na porsuk hamu ala ni hati goran na martua do hamu disi. Ya didok disi. Dang lias hita manginang sian hapor suhon. Jala molo tacek pea manginang Bibel tayi di Yohanes biddu 10 ayat 30 bei. Yesus pe heado madok songonon. Ya. Di Yohanes biddu 10 ayat 30 bei. Di dok Tuhan Yesus. Hapor suhodo jabarmuna di portibion. Alai posma rohamuna nunga talu hubaen portibion. Takas disiamin. Artinya hapor suhon jabar tadoi yang manginang. Hapor suhoni bagian hidup kita doi. Sudehita Anda dan saya tidak hanya dipanggil sebagai pemberita Injil. Tetapi banyak amanginang para teolog-teolog mengatakan kita juga dipanggil sebagai penderita. Dakolan dipanggil sebagai pemberita Injil, alai tong dohita dijauh sebagai penderita. Penderita Injil. Jadi buhado amanginang. Bagaimana amanginang? Molo didok songoni. Borat doon. Borat do nagabi Kristenon. Borat do sian kesaksiano nakin hapor suhoni do jabarta. Ima kesaksian hata nitu hatta. Kesaksian Alkitab amanginang.
Jala memang molo didok kesaksianon, lam huhapor seaido bahwa Alkitab, bahwa firman Tuhan bukan hanya karangan seenaknya manusia. Molo karangan manusia sabingdo firman Tuhan, Bibel tahun, pasti doa manginang manusia menginginkan hal-hal yang enak-enak saja, itu kan? Pasti. Tapi kekristenan tidak mengajarkan itu amanginang. Alkitab tidak mengajarkan itu. Lam huhapor seai mamanginang bahwa Bibel tahun benar-benar diilhamkan oleh Allah. Jadi sebaliknya molo karangan ni jol madon babinain ma na tabu-tabui. Tapi firman Tuhan benar-benar diilhamkan oleh Allah. Tapi apa yang mau dikatakan? Didokdo dison hapor suho do nagabe bagiata. Hapor suho nido nagabe jabarta manginang. Ikon manaon hapor suho nama hita manginang. Lai suku-sukun pertanyaannya manginang. Hapor suho nadia do. Hapor suho nasongo dia do, penderitaan yang bagaimana amanginang. Kalau kita membaca di ayat sebelumnya, di ayat 10 pitui amanginang, di dokdo disi, aitagonado hamu manaon hapor suhon, ala ni ulau nadinggan. Molo tungi lo monirohani debata. Unang ma ala ni ulaon narua. Jadi hapor suhon na songo dia do, hapor suhon na dia do, penderitaan yang bagaimana manginang. Tajaha majo di ayat 10 pitui, rap mata jaha dua-dua ya. Aitagonado hamu manaon hapor suhon, ala ni ulaon na denggan. Ya, artinya di situ adong do dua hapor suhon. Hapor suhon ala naruado nataula, manang hapor suhon ala ulau nadenggan. Sonaria manginang hapor suhon nadia do yang dimaksud diterpukon. Marporsuk alani dia do hita. Ada ulaun nadidia dohita. Takas didok di ayat 10 pitui nakin. Marporsuk alani dia dohita. Ala ulau nadengga do. Ala ulau naroa do. Manang alani pangalahu tasadiri do. Ubain marporsuk kita. Alani hajahatot tanah taulai do marporsuk kita. Manang alani halebaut taido maporsuk kita. Ta buat majo contoh hati amanginang. Molo di aka par koruptor dung dapotan ibana masuk penjara. Marporsuk do ibana manginang. Marporsuk do ibana? Marporsuk. Alani aka ulaun na dengga doi mandang alani ulaun aka narua. Ulaun? Ulaun narua marporsuk ibana. Nang songoni sahala parjuji. Habis hepeng na. Gabi marpogus matong alani marjujion ibana. Marporsuk do ibana manginang? Marporsuk. Alani de nade ulau nadenggani doi manang ulau narwai doi. Marporsuk ibana, marporsuk parjuji. Alai tuani mati amanginang. Dangadong be ahata heguarnai. Judi online ini skater, ido kan? Skater-skateri. Adong dope amanginang?
Ya, adong manang adong. Adong dope. Daong. Dia dulu jelas on. Adong manang daong. Ya, tabering maju sketer ikan. Wah. Ya. Naboi dituori yang bisa dibeli ya manginang. Olo do binege dongan habis hepeng alani manuhor slot sketeri. Ido kan? Ya. Marporsuk do ibana. Habis hepeng na. Marporsuk. Jala contoh na lain na manginang marporsuk dodongan alani pergaulan anak muda yang rusak. Pergaulan na rusak. Ya, marporsuk ma ibana di ngoluna. Dakolan ibana na marporsuk ka manginang dohot donatorasna. Ya. Jadi haporsuhon na songod dia do nani maksud ni turpukon. Ale sonari di doka manginang buhado tutu molota adopi haporsuhon manang penderitaan. Ya. Kita balikkan na manginang sian contoh-contoh sinakaningani. Buhado tutu molota adopi haporsuhon manang penderitaan dang alani ulona rua, dang alani jugulta. Alai na denggado na taula manginang. Justru gabehona hata hita. Kalau kita lihat sebaliknya. Na denggado na taula justru gabehona icak kita. Na denggado na taula justru gabe dileai hita. Bahkan mungkin diputar balikkan fakta untuk menuduh kita melakukan perbuatan jahat. Songo dia do tahaya manginang, apa yang harus kita lakukan? Aha dona boy ulahonot ta manginang. Akan nakin didok di si adong do dua hapor suhon ala narua dona taulahon, manang hapor suhon ala ulona dinggando na taulahon. Jadi apa yang harus kita lakukan? Denggando na taula alay hona hicak kita. Denggando na taula alay godang dokumenter tu hita. Songo dia do tahaya manginang, apa yang harus kita lakukan? Rap majo hita manginang. Di alus ni parjolo, jawaban yang pertama adong di ayat 10 onomi. Di bagasan turpukta sadarion, mari kita membacanya di dalam bahasa Indonesia. 2 ya. Dan dengan hati murni yang murni, supaya mereka yang memfitnah kamu karena hidupmu yang saleh dalam Kristus menjadi malu karena fitnahan mereka itu. Odoa manginang, alus napar jolo, buhado bahenota. Apa yang harus kita lakukan? Songot dia doa manginang. Imana parjolo di bagasan turpuk tahun. Milikilah hati nurani yang murni. Ido alus na parjolo. Ya. Hati nurani. Sering doi tatus yang manginang suara hati. Hati nurani, pemandu yang membantu kita membuat pilihan yang benar. Ketika kita sering atau sedang menghadapi penderitaan, pakailah hati nurani kita agar kita mampu memilih akan adenggania manginang. Nang sedemikian rupa aka penderitaan, persoalan yang kita hadapi. Buhita memilit, kita bisa memilih pilihan yang benar ketika kita menghadapinya. Tapi diingatkan na manginang, ya. Dengan hati nurani, bukan mencari jalan pintas yang dianggap pantas, tetapi tidak pantas di hati Tuhan. Gudang donwa yang songoni, ya, mencari jalan pintas yang dianggap pantas, tetapi tidak pantas di hadapan Tuhan. Tapi dari firman Tuhan malam hari ini kita diingatkan, marilah
bukan mencari jalan pintas yang dianggap pantas, tetapi tidak pantas di hati Tuhan. Allah nima manginang dalam penderitaan kita, dalam kegelisahan kita, dalam rasa takut kita, dalam kesulitan kita, taingot mamanginang, itu bukanlah akhir dari segalanya. Amin. Dan ia menginang akhir dari segalanya. Tapi Tuhan mau katakan kita, mengingatkan malam hari ini, tetaplah berpengharapan pada Tuhan. Amin. Taingot mamanginang, tabereng mak jalata renukkan. Kematian Yesus, apakah itu akhir dari segalanya? Kematian Yesus, apakah itu akhir dari segalanya? Tidak. Ya. Kematian Yesus bukanlah akhir dari segalanya. Kematian Yesus bukanlah akhir dari kisahnya. Dan tidak sampai di situ amanginang. Lihatlah. Penderitaan Yesus. Ya. Tabege tarenukon. Di partangyangan passion parjolo satu passion padua honon. Jala dilanjuton museng. Tuborngin patuluhon. Mari kita lihat amanginang. Yang mana penderitaan Yesus itu membawa kita semua, membawa semua orang menuju kepada Allah. Artinya di situ amanginang pakirimotai, pengharapan kita akan selalu ada ketika kita memiliki hati yang murni tadi. Pengharapan kita selalu ada ketika kita memiliki hati murni yang tulus. Pengharapan kita selalu ada dan selalu baru ketika hati yang setiap saat, hati yang setiap waktu bertobat menuju Allah. Alani ima dihiamu amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Sunghala na porsia hita yang percaya akan kematian, hama mati itu ata Yesus lahu mokop pita aka pargeduk nama nogyo kita doi menuju kepada Allah. Alani unang mahita mabiar amanginang. Jangan takut. Manang songo dia pe parsorion nata adopi di ngolut tahun. Manang songo dia pe pergumulan nata adopi di pardalanan ngolut tahun. Lumobi masian jorbut ni hamatean ala ni dosai. Ingatlah, Yesus tidak berakhir pada kematiannya, amin. Tetapi dia menang dalam kebangkitannya. Huriana hinahulungan di bagasan Kristus Yesus saat ini amanginang. Di bornginon partangyangan passion napa dua honon. Masa-masa perenungan. Bagaimana peristiwa pengorbanan terbesar yang dilakukan oleh Yesus Tuhan kita. Untuk itu mari kita merenung. Pengorbanan terbesar yang dilakukan oleh Yesus. Renungkanlah, teladanilah bagaimana Yesus benar-benar mengasihi kita. Alani ima dihamu amanami inanami, mari teruslah membawa diri kita ini untuk lebih dan lebih dekat lagi kepada Tuhan. Dengan perenungan kita di masa-masa Prapaskah ini, kiranya Tuhan memberkati kita. Amin. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami, gok hamuliaon, gok hasangapon di sobbahorohan nami Tuhan. Di asidot holong ni roham, na mangaleho tuhami hosa hangoluan, na mangaleho tuhami hagogoon dohot haipason. Macay takas supakilaw kami Tuhan, holong nasyakoy. Jala ido barita nauli naong saur di tonga-tonga nami di bornginon, di partangyangan pasyon na paduahon. Mauliate ma Tuhan, di haburjomi Tuhami, di bornginon,
dinalaho hurimang-rimangi hami, akan nauli akan nadenggani, na pinatuduhonmu tu portibion. Dia jariho hami ale Tuhan, jalaga betiruok ko di ngolunami. Songo dia ho Tuhan mengasihi hami, mengasihi portibion, dia kopodo hami. Gabe malua mahami sian jormut ni hamatean alani dosa hami. Alani male Tuhan debata aman nami. Saya togu-togu maha porsion nami. Asamolo marsitaonon. Asamolo mangadopi hapor suhok kami. Alani barita nauli. Alani ho. Ala ulau na denggan na hupatu pahami ho Bartolomeo ni roham. Ajari mahami Tuhan. Margogo mahami. Marpakirimon na mangolu holan tuho. Pasu-pasu mahami saluhut na. Pasu-pasu manang sudia karuas miale Tuhan. Moliate madiho. Sahat diho mahami saluhut na. Di bagasan Kristus Yesus sesama dosa nami. Saut ma lomoni roham. Amin. Tapuji Tuhata, laos disonma tapasahat peliata 2 kantong.
yakon mapeleata. Ale de bata manamina di banua gijang. Hodo harorwani saluhut sileon leho na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masih ananelon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhase yang hami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tada hami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomo ni roham di banu tangon songona di banua gijang. Leon matu hami sadarion hangoluan siapa. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Mula kami togion to pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aihona punah rajaon. Dot hagogoon. Rodi hasanapon. Saleleng nileleng na. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani de bata ama. Dohot parsaoran itu di parbadiaima. Nama dongani hamu saluhutna. Amin. Oras madita salut na manginang.